yw i barhau. I osod hon, pres o bell. Y taro! Efo'n pres yn rwydo am y tro cynta tymor hyn ac am gol yn erbyn meistri Uwch Gyngred. Mae'r hen ymarodraeth o Bari ar y blaen. O, nawr y dre newydd yn peri problemau nhw hyd. Brys! Ac ar i ganfed ymddangosiad yn Uwch Gyngrair Cymru. Mae Jamie Brys yn dathlu yn y ffordd orau bosib. Paul Smith a mae Anthony Stevens yn isio rhyddhau Henry Jones. Mae yn rhyddhau Jones i'r lle mae Robles tu mewn o Venables. Oedd y bas yn berffaith. Gwrth emosiynau twym gan y tîm cartra. Edrychwch ar y bas gan Henry Jones. Holli'r ymddiffyn. Chris Venables seithfed o'r tymor iddo fo. Mae'r eilydd Graham at Marcus Jones yn tydi bod yng nghanol bob dim i STM Sport. Y ballrodd at Graham. Gwych. Y bedwaredd i'r ymwelwyr. Y triphwynt yn ddiogel. Jones yn ei chanol i unwaith eto. A Graham yn gwneud y gweddill.